إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subhanahu wa ta'ala finn tir nou antan ki enn kominote, antan ki manm de la kominote morisienn, e spesifikman antan ki manm de la kominote mizilman a Lil Moris, kot nou sorti, frer an Islam, 30 an, 40 an, 50 an de sela. E azordi, an zeneral, enn dimoun pa kapav dir ki li pe mor de fin. Enn dimoun pa kapav dir ki li pa kone demin ki li pou fer. Allah subhanahu wa ta'ala finn amelior nou lavi. Malgre ki nou kone ke, wi, nou ena nou bann mankman, nou ena nou bann problem akote. Me an zeneral, kan nou konpar nou, frer an Islam e ser an Islam, avek boukou bann pei, laplipar bann pei dan lemond, nou kapav dir, alhamdulillah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, finn fer privilez lor nou, par rapor a nou nouritir, par rapor a sekirite. Nou pa pe dir sekirite 100%, non, konparativman a lezot pei. Nou dir, alhamdulillah, nou pe dormi an sekirite e nou pe leve an sekirite. Nou bann zanfan pe al lekol e nou kone, nou sir, inshallah, ki li pe retourne toutolon de lane. Nou pena traka pou nou bann zanfan. Bann misie pe al travay, pe retourne, sin e sof, bann madam dan lakaz, bann ki pa travay, zot an sekirite. Nou pe gagn nou lapey mansiel, si nou travay dan bann fonksion piblik e prive, si nou enn biznesmenn, nou lavi, alhamdulillah, o kotidien pe marse. Nou ena fasilite dan enn fason de parle. Touzour kan nou pe koze, nou pe koz konparativman. Nou pa pe koz ki nou enn lavi parfe. Nou deza ranpli ar nou problem. Me konparativman, kan ou gete, vedir, nou ena boukou fasilite, mem o nivo de la relizion, de nou bann pratik reliziez. Alhamdulillah, nou pe kapav fer Jummah, nou pe kapav fer nou sink fwa salat, nou bann madam pe gagn loportinite pou abiy islamikman si li oule. Nou pe gagn loportinite pou aprann nou relizion, nou pe gagn loportinite pou ouver bann lekol islamik, bann madrasa pe marse. Alor, tousala se bann faver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou get par deryer, kan nou get azordi, a Lil Moris mem, ki kantite lwin nou ti ete e ki kantite lavi finn vinn fasil relativman a bann lepok avan. Parey koumsa mem kan nou get nou vizavi lezot pei, pena okenn dout ladan. Nou pa dir nou parmi bann eksepsion, e posibleman, wi, nou kapav parmi bann eksepsion de sa lavi fasil, stab, zeneralman parlan, ki nou pe, vedir, nou pe viv pou lemoman. Me, frer an Islam e ser an Islam, avek tou sa privilez, avek tou sa fasilite, avek tou sa trankilite despri, avek tou sa, vedir, kado ki Allah finn donn nou. Me selman, ena enn lot anomali ki nou pe remarke, enn ironi, enn kontradiksion, pe inport ki vokabiler ou dir, ke oparavan, dimoun pa ti ena manze, dimoun pa ti ena travay dan Lil Moris, dimoun pa ti ena manze. Boukou dimoun pa ti ena manze. Petet boukou dimoun pa'nn viv dan sa lepok. Dimoun pa ti ena manze, pena travay. Misie inn perdi travay. Zanfan inn pas lexamen, pena travay. Somer ti enn de bann metie alepok. Linsekirite. Dimoun ti pe per kan ariv lanwit. Ti ena bann gang, mem dan Plaine Verte. Abi. Gang pou gagn problem ek lot gang, ou omilie, ou gagn domaz, vedir ou pey lekonsekans. Tir ou dan ou lakaz. Petet li bon ki ou demann ou bann gran fami kouma sirtou Plaine Verte ti ete. Tir ou devan ou madam, ou zanfan dan ou lakaz, bat ou, koup ou. Samem ou ti pe tande. Ti ena lamizer, ti ena sa kalite problem la, me selman dimoun pa ti pe plengne. Dimoun, kan nou konpar nou lepok avek laba, dimoun ti ena sertenn kiksoz pozitif, menaz ti pe mars bien, an zeneral, relasion familial ti korek, malgre tou sa problem, malgre tou sa problem oparavan, me selman, dan lot lang, bann koup ti pe marse, paran ti pe respekte zanfan, zanfan ti pe respekte paran, relasion familial ti meyer ki azordi, relasion vwazin-vwazinn ti meyer, ti ena boukou de zenerozite, dimoun ti pe viv parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir dan enn fason de parle, tou krwayan li koumadir enn sel lekor. Ou imazinn ou enn lepok, imam leve fajar, apre fajar dir ena pou koul dal dan tel fami, tel lari. Ou trouv tou mousalli li pe al lakaz, oubien lavey inn kone. Bann zenn osi anvi partisipe pou al koul dal. Komie pou gagne? Enn siro. Madam kala dan lakaz pou prepar siro pou donn bann mousalli. Ti ena sa lamizman, lafraternite, malgre lavi ti difisil. Me azordi, frer an Islam, avek tou sa privilez ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, avek tou sa kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, nou remark sa kontradiksion. Olie ke nou ena plis de fraternite, olie ke nou ena plis trankilite pou nou viv, olie ke nou ena plis, vedir respe ant noumem, me nou trouv lekontrer. Bien-être dan lavi bizin amenn kiksoz ki nou pe dir, fraternite, respe, vedir antrede, me lekontrer, ki azordi, frer an Islam, apart lennmite, rankinn, apart ki ou met bar dan larou frer ou ser, me plis ke sela, ou remark enn emerzans de enn problem, bann maladi oksidanto. Maladi ki pa ti exis e pa exis normalman dan bann pei tier mond. Ou li pa paret, parski dimoun ena tro boukou problem. Sa problem la, li tro segonder pou li manifeste. Sa, li paret dan boukou bann pei oksidanto, bann Eropeen, Amerikin, et cetera. Azordi, dimoun, li ena larzan, selman li sagrin. Li ena sagrin dan so lavi. Li ena larzan, me selman li pena lazwa de viv. Li ena lasante, me selman li pa kapav manze. Kan ou get li, li blam limem. Koumsi Allah, li ena negativite dan li. Tou kan ou koz ar li, nou pe koz zeneralman nou la, hein, nou ena boukou de negativite. Nou pa trouv Allah pe fer faver lor nou. Toultan nou lamante mem, nou plengne mem. Pena gou ar manze, pena gou ar labiyman, pena distraksion familial. Madam, misie, nom de Die pe viv, misie, madam, pe koabite, sakenn pe vey zot zafer, sakenn pe fer zot lavi, pe roul zot lavi. Zanfan zanfan inn gagn 3 zour, li pa ankor koze ek so papa, pa akoz li ankoler la. Zot viv koumsa, pena sa lantant ki ti ena dan bann dimoun ki ti pe ramas problem materyel. Zordi pena sa. Ou trouv dimoun fer koler pou nanye. Dimoun irite. Lor sime, ou fer enn sel erer. Sirtou parmi mousalman, parmi mizilman a Moris. Sirtou dan Plaine Verte. Sirtou dan bann plas kote ena preske 100% mizilman. Fer enn ti erer lor sime. Ou get sa letinsel ki vinn enn laflam, ou riske kapav gagn bate, al dormi lopital. Dimoun viv avek sa presion. Ki sa dimoun ki pe fer sa koler la? Eski li pa'nn gagn manze pandan enn semenn? Non, li ena larzan. Li ena larzan, li ena lakaz, li pa andete li. Me selman, li ena problem, li ena presion, li nerve. Li nerve, li pena enn bon relasion konzigal, pena enn bon relasion paran-zanfan, li ena problem ek so vwazin, alor li res touzour dan leta koler. Ou trouv enn dimoun, li pe fer tou so mie. Ou trouv li al Champ de Mars, li pe marse. Ou trouv li pe fer dayet. Remark nou bann madam, boukou bann madam. Li pe fer dayet. Li pa manze, li grosi mem. Li grosi mem. Pourtan li pa manze. Kouma to kapav sa, sister? Kifer to pe grosi koumsa? Mo pa manze. Li dir, oh, li pe gonfle ar gaz. Li gonfle. Eski li ena problem? Be, li pa'nn trouv li, li ena larzan, li ena enn loto tou pou li. Me selman li, ou trouv li, vedir, ena enn, kouma dir, enn dezord dan so lavi. Alor, koler, mezantant ant dimoun, relasion familial ki pa fame ditou, relasion paran-zanfan katastrofik, nerve, iritasion, obezite, dimoun pa dormi bien. Dan sa moman ki nou avek tou sa privilez, nou ti bizin al dormi latet trankil. Mo pena pou kas latet ki demin mo pou manze, parski mo ena enn ta, dan mo frizider ranpli. Mo pena pou kas latet avek det, mo pena det, dimoun dwa mwa. Mo pena pou kas latet, mo travay stab. Mo pou gagn 13em mwa la la. Me pourtan, mo pa gagn somey. Dimoun pa dormi. Bizin bwar medikaman al kot dokter pou rod kiksoz pou kapav dormi. Oubien, linvers, li pa kapav travay, kot li ete, li fatige. Li fatige, pou nanye li fatige. Li pena okenn problem, ni li pa'nn travay mason, ni li finn fer travay dan soley, me kot met li asize, li fatige. Li dormi plis ki bizin. Kan ou get so lazourne, laplipar, li pe kas kou, li pe dormi, li pena gou ar so lavi. Anfindkont, an rezime, avek tou sa fasilite ki Allah finn donn nou, avek tou sa privilez ki Allah finn fer pou nou, an retour, nou trouv mizilman pena gou ar limem. Li pena enn gou. Li pa zwir so lavi. Kifer sa, frer an Islam? Ser an Islam, ki ete sa? Medsin pou dir ou, zot donn li enn term ki apel depresion. Zot donn li enn term ki apel depresion. Mental disorder. Alor, sa se enn term pou explik sa sitiasion la. Enn dimoun pa sipoze trouv li dan enn sitiasion parey. Parski enn dimoun li sagrin kan li dan problem. Sa li pena problem, li sagrin. Enn dimoun, li pa pe dormi parski li andete. Sannla li pa dormi, pourtan li pena det. Sa dimoun la, li, kan li pa manze, li sipoze meg, sannla, kan li pa manze, li grosi mem. Samem ki, kan ou al kot enn medsin, enn sikolog, li dir ou, ou pe pas par enn depresion. Alor, sa se leta de la kominote ki ou pa pe pran kont ou, ou pa pe realize ou. Ena servi bann shortcut, bann pretex. Li met sa lor kont lizie. Li met sa lor kont lasorselri. Li met sa lor kont zalouzi. Pa neseserman ki li fos. Pa neseserman ki li fos. Ena boukou bann dimoun ki zot pe pas par bann sitiasion parey sou lefe de lasorselri, biensir. Ena boukou dimoun, li pe sibir enn ou plizier sa bann sintom par rapor a lizie dimoun, leker, so fami, prop fami. Ena leker pe ris leker lor li. Wi, me an zeneral, pa tou dimoun ki pe sibir lasorselri. Ou pa kapav, enn kominote, tou dimoun pe gagn diab. Me biensir, se enn sitiasion kot tan ki ou pe gagn sa fasilite la, sa paradox, sa kontradiksion, tan ki ou pe gagn tou sa kalite privilez, tan ki ou pe gagn, ou pe kilminn bann sintom ki bann medsin dir ou, ou pe pas par depresion. Alor, frer an islam e ser an islam, eski enn mizilman kapav pas par depresion? Eski enn mizilman sipoze pas par bann sitiasion parey? Wi, enn et imin, wi. Ou pe pas par bann presion parey, ou pena trankilite ar ou, ou pena gou avek oumem, ou pa anvi viv avek ou fami, ou anvi mor, ou ena ta problem, me eski le mizilman li bizin enn de sa bann kategori dimoun? Non. Enn mizilman pa kapav vinn dan sa kategori la. Mizilman, ou pa kapav trouv ou, vedir reflet sa bann problem, sa bann anomali, parski Allah fer faver lor nou. Se pou sa ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ajaban li amril mu'min." Li sirprenan atitid enn krwayan. "Inna amrahu kulluhu lahu khayr." Tou seki ariv le krwayan ena dibien ladan. Sa se premie etap ki nou bizin aplik dan nou lavi, nou mizilman, ke se swa selwi ki pe ekoute, enn madam, malgre tou so problem familial, ke se swa enn misie, malgre tou so bann problem alinteryer de so lakaz oubien alexteryer, enn zenn, malgre tou sa presion, sa bullying ki li pe sibir, pratik parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, "Inna amrahu kulluhu lahu khayr." Tou seki ariv enn krwayan, ena kiksoz de pozitif ladan. Ena dibien ladan. Kouma sa? Dan ou difikilte, ena dibien? Ou gagn problem, ena dibien? Parski le krwayan, kan li pas dan bann problem, kan li pas dan bann problem, si vreman li enn krwayan, li bizin kapav rapros li avek so Kreater. Enn blessing in disguise, kan ou pe sibir bann problem, ou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Ou rapros ou avek Allah atraver dua, atraver sadaqa, atraver sink fwa salat, atraver tilawatul Quran, atraver qiyamul layl, ou rapros ou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Inna amrahu kulluhu lahu khayr. Tou seki ariv enn krwayan, ena dibien pou li ladan. Travay lor la. Pena nanye de negatif. Pena nanye de negatif si enn dimoun li pans parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ou lavi pa pe mars bien, me selman ou enn krwayan, koste ou avek Allah. Sa enn kiksoz de bon pou ou. Kan ou koste ou avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala reponn a ou lapel. Allah li ekout ou bann konplint. Allah li ekout ou bann traka. E Allah subhanahu wa ta'ala li reponn a selwi ki kriye li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ud'uni astajib lakum." Invok mwa, mo reponn zot. Alor, si Allah exis, antan ki krwayan, nou krwar ladan, nou ena sertitid, nou pa kapav santi nou dan dezespwar. Nou napa gagn drwa santi nou, kouma dir, nou fini, nou vilnerab. Nou pa kapav. Bann profet finn montre nou atraver bann listwar dan Koran, dan bann moman ki ena hopelessness, ki ena dezespwar dan lavi bann dimoun ki zot iman feb, bann profet montre nou lespwar o moman ki ena dezespwar. Lueur d'espoir, li emerze dan lobskirite dezespwar. lir listwar de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, إذ هما في الغار, pandan ki li avek Abu Bakr radiyallahu anhu ti dan lakav, إذ قال لصاحبه لا تحزن. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn trouv panik de Abu Bakr, li'nn trouv preokipasion de Abu Bakr radiyallahu anhu, لا تحزن. Napa sagrin. إن الله معنا. Allah, li avek nou. Ki vedir Allah avek nou? Pa an personn. Allah lor so tronn. Allah, li avek nou par so konesans, par so ed, par so benediksion, par so proteksion. الله معنا. Dan lobskirite de sa dezespwar, lier despwar ki sorti depi leker enn krwayan. Mousa alayhi salam devan losean. Avek li, ena responsabilite, ena zanfan, ena madam, ena bann vierz, ena bann vie dimoun, ena zot rises. Alor yer, pe vini for-for Faraon avek so vanzans, avek so larme. Alor, bann ki zot iman feb, et pri de panik. Zot finn et pri de panik. Alor, zot koumans blam Mousa alayhi salam. Zot koumans panike, strese. Alor, Mousa alayhi salam montre zot sa lexanp, sa lemerzans de sa lier despwar parmi sa lobskirite ki ena dan bann dimoun ki zot iman feb. كلا. Mousa alayhi salam dir, non, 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 non. Pa dir sa ki zot pe dir. Napa blam personn. Napa montre zot vilnerab. إن معي ربي سيهدين. Avek mwa mo Rab. Ki vedir, mo Rab kone ki pe ariv mwa. Mo Rab pou ed mwa. Mo Rab konsian de mo sitiasion. سيهدين. Li pou donn mwa enn semin de la delivrans. Allah subhanahu wa ta'ala finn liber li. Koumsa, ou trouv boukou dan, vedir, bann listwar de bann profet ki nou krwayan, nou napa gagn drwa trouv nou dan sa sitiasion ki laplipar mizilman ki apel depresion. Parski ena Allah, ena lespwar. Ena Allah, ena lespwar. Ant Allah e lespwar, ena sa atitid. Travay ver Allah. Travay ver Allah. Obeir Allah, retourn ver Allah, aplik ou mie ki ou ti pe aplike avan. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou trankilite. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Avek pans Allah, ena trankilite leker. Kan leker trankil, ou latet trankil, ou lekor trankil. Kan ou ena trankilite dan leker, siklonn pe bat lor ou. Ou tann dir dimoun pe rod pran ou loner. Ou tann dir dimoun pe konplote pou fer ou ditor. Ou tann dir sa, ou tann dir ou lapey pe koupe, ou ninport ki siklonn ki ou pe pase, kan sa organn li sou kontrol Allah, kan ena soukoun dan sa leker, sa siklonn li pa bouz ou mem pou 1 santimet. Ou touzour ferm. يثبت الله الذين آمنوا. Allah li fer le krwayan, kouma dir, enn kolonn ki li pa bouze. بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Dan dounia e dan axirat, li pa tranble, ni baskil kote drwat, kote gos, li fix. Sa kan? بذكر الله. Avek pans Allah subhanahu wa ta'ala. Pans Allah. Pans Allah vedir retourn ver li dan lobeisans. Salat, faraz, nafil, sunna, tilawatul Quran, sadaqa, dua, qiyamul layl, tou bann aksion ki amenn trankilite leker, e sirtou enn kiksoz ki pe vinn rar, mo frer, se ekout lektir Quran. Sakenn poz enn kestion, si nou kapav fer enn survey la. Mo dir ou 99% pa ekout Quran. Mo donn ou garanti. Se enn realite ki nou pe viv. Kouma nou le nou pa gagn depresion? Si enn dimoun, li pa gagn letan pou pans Allah, li pa gagn letan pou lir Quran, li pa gagn letan pou fer sunna, li pa gagn letan pou fer sadaqa, mem 1 roupi, me kouma li le ki li pa sot dan depresion? Kouma ou le li pa res dan depresion? ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وإن أصابته ضراء, kan ariv enn maler enn krwayan, kan ariv enn boner enn krwayan, kan ariv li dibien, شكر, li remersie Allah. Le krwayan, kan ariv li enn boner, li remersie Allah. Kan ariv li enn maler, li pran pasians. Alor, li pa trouv li parmi sa mazorite ki, kan ou trouv zot lor sime, zot eksite, zot lamante, zot ena problem familial, zot ena tout sort kalite maladi, zot ena obezite, zot ena tou. Twa krwayan, to pa kapav koumsa, twa. Alor donk, frer an Islam, nou trankilite lor sa later la, se retourn ver Allah. E sa se temwagnaz boukou de bann vedet, akter, aktris, bann santer, santez. Enn de bann lexanp ki enn de bann santez ti tre popiler. Li dir, kan mo pe sante lor lasenn, mo larm pe koule. Mo bann fans ti pe krwar ke sa bann parol la pe fer mo larm koule. Me an realite, o fon de mwa, mo ti ena enn vid, mo pe pas par enn depresion. Mo pa pe kapav tenir momem, mo pa pe konpran ki mo pou fer. Ziska ke Allah finn gid li ver din Allah, finn gid li ver Lislam. Lislam, se lasours de nou trankilite, frer. Si nou anvi gagn trankilite lor later, si nou anvi viv an armoni avek nou fami, nou anvi gagn mohabat misie madam, trankilite dan lakaz, respe zanfan, nou anvi gagn respe de nou vwazin, vwazinn, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Pratik sa din. Nou anvi ki kan ou pe marse, ou pa sibir depresion, ou dormi normal, trankil, ou pa bizin medikaman, ou pa ale kot dokter. Sa pa vedir ki ou pa malad. Sa pa vedir ki ou pa malad. Me sa ki inportan, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Retourn ver Allah, trap ou din ferm, parski, fer atansion, sa ki pe vini biento pli difisil. Nou'nn pas par enn moman difisil, 50 an de sela. Allah finn fer faver lor sa kominote pou enn sertin moman. Allah dir dan Koran, "لئن شكرتم لأزيدنكم", si ou ti rekonesan, mo ti pou ogmant mo faver, "ولئن كفرتم", me si ou montre ou ingra, "إن عذابي لشديد", mo pinision li sever. Dan sa tranzision kot Allah so faver ti desann lor nou, avek tou sa fasilite ki ena dan ou lame la, avek tou sa fasilite ou, mwa, tou sa fasilite ki ena avek nou la la, li oblize disparet. Li oblize disparet. Gard sa parol la bien. Li oblize disparet parski Allah napa koz manti. Allah dir, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Si ou remersi li, li pou ogmant so faver. Me si ou montre ou ingra, masjid res vid, ibadat nepli fer, dimoun inn tourn ledo avek Allah. Konsta de la kominote kan nou pe koz dan le sans zeneral. Ou atann ki sa privilez pou kontigne, be ou pe fer erer. Savedir, dan bann fitir tre pros, nou sitiasion pou vinn kouma avan oubien pli pir. Ou bann zanfan pa pou gagn travay. Ou bann zanfan pa pou gagn travay. 10 maryaz pou ena nef divors. Enn fason de parle sa. Parski inn fini arive la, inn fini tandans la, inn fini koumanse, pli boukou divors apre maryaz. Lor 10 maryaz, de, trwa ki pe stab. Fini koumanse sa. Kot ena la mank de respe ant misie madam, anpire, pou anpire plis ankor. Relasion paran-zanfan pou anpire anplis ankor. Vwazin nepli frekant vwazin, pena relasion ant vwazin, ena lennmite, sa pou anpire ankor. Linsekirite, ou pe trouve oumem ki kantite insekirite. Ki kantite dimoun aster ena lodas pou komet tout sort kalite krim. Pa kapav fer nanye. Alor, malerezman, frer an Islam, se kouma Allah dir, ما أصابك من مصيبة فبما كسبت أيديكم، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Musibat ki nou pou sibir, se rezilta de nou prop lame. Nou, nou anvi li koumsa, alor nou pe terminn 2025 biento, alor pran kont, red alert pou 2026, sof si enn dimoun, li anvi sov li. Pou sov lakominote, pa gagn traka, tro tar sa, sa fode kominote sakenn pran. Pran ou responsabilite ou. Pran ou responsabilite, pran enn commitment avek Allah, ki ou pou trap sa din la ferm, ou pou retourne apre tou sa neglizans ki ou finn fer. Inshallah, Allah pou tir ou dan sa sitiasion, ou pou vinn enn eksepsion. Allah pou protez ou kan so koler, kan so privilez pou anleve, kan so kalamite pou desann, kan ou pou trouv soufrans. Ey, tansion, ou krwar ki akoz ou ena larzan la, savedir ou pe kalkil, kan imam pe koze, li pe kalkil, be mo ena 10 milion labank, mo ena trwa kanpman, be korek sa, mo pou kapav bien fer. Atansion, hein, pa fer sa kalkil la, mo frer, hein. Pa fer sa kalkil la. Parski dan lespas 2 an, mo'nn trouv dimoun ki ti pe so turnover lor 150 milion, zordi li pena nanye exsepte enn balie. Pa vinn fer sa kalkil la, hein. Nou pa pe koz enn ka, nou koz ka kot ena lakaz, konstriksion so lakaz ti pe kout lor 15 milion. Alor, dimoun ki fer part dan sosial bizin donn li manze, manze zakat pou li manze. Nou konn dimoun ki zot lakaz ti lor 25 milion, zordi ena enn balie. Sa se zis enn rapel. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala soulaz sa bann dimoun ki pe pas par bann sitiasion parey, pa enn dimoun sa, pa de dimoun sa, plizier dimoun ki zot ti alez finansierman, zordi zot inn tom o pli ba par bann sitiasion deor zot kontrol. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Allah dir kan so kalamite desann, tou dimoun frape par sela. Tou dimoun. Parfwa arive, ena enn pirifikasion pou X dimoun, pou Y dimoun, ena enn tes pou lezot, me larealite ke, wi, ou kapav milioner an enn fraksion de segonn, ou perdi tou. Ou kapav pe fer fakar lor ou bann zanfan, ou perdi ou zanfan dan ladrog. Ou kapav pe fer fakar lor tou kiksoz ki ou ena. Allah nek ris sa ou, tir sa, ou res finalman, kan ou gete, ou vinn dimoun pli malere. An enn fraksion segonn, napa badinn avek Allah. Napa badinn avek Allah subhanahu wa ta'ala. Retourn ver Allah, napa al dan lextrem. Wi, nou pa anz. Wi, nou met sa kler. Mwa, ou, nou pa anz. Nou ena nou bann mankman. Nou ena nou bann febles dan nou. Me selman, sorti enn sel ale, tourn ledo, koumadir, ou pe dir Allah, pli tar nou zwenn ankor, ou pe ale mwa. Sannla napa fer, parski so konsekans li extra danzere. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann frer, nou bann ser, bann misie, bann madam, bann mama, bann papa, bann zanfan. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala met lamitie ant nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala met respe ant nou. Tir sa nwarte dan nou leker pou nou frer mousalman. Wi, parfwa nou feb, nou ena bann erer ki nou fer. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والكاظمين الغيظ." Ki nou fer ek sa verse la? Nou ena problem dan lasosiete, wi, mo ena problem, ou ena problem. Kisannla pena problem ar dimoun? Kisannla pena problem ar dimoun? Me selman dan Koran, Allah inn met sa pou nanye, "والكاظمين الغيظ." Bann ki kontrol zot koler, "والعافين عن الناس." E bann ki pardonn dimoun. Aplik sa lalwa la tan ki kapav. Aplik sa lalwa la tan ki kapav. Dan bann moman kot ou kone, be pa pou kapav pardonn li koumsa, retourn li ver Allah. Fer sabar. Retourn ou sitiasion ver Allah subhanahu wa ta'ala. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah sifi pou nou. Li meyer de bann garan. Viv kom enn mizilman, ou pou dan sa eksepsion. Kan ou pou trouv sitiasion de sa kominote, Allah pou protez ou, swa Allah pou tir ou la, pou amenn ou enn lot plas, swa Allah subhanahu wa ta'ala pa pou les so pinision desann lor ou, tan ki ou sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, li dir avek so zelev, "إذا سكت أنت وسكت أنا." Si to res trankil, e mwa osi mo res trankil, "فمتى يعرف الحق من الباطل؟" Alor, be kouma dimoun pou kapav fer distinksion ant lebien e lemal, ant laverite ek foste? Parfwa nou pena swa, nou pa anvi parfwa koze. Boukou dimoun pa koze. Boukou dimoun napa koze kiksoz ki bizin koze. Boukou bann da'i, parski kisannla koze, imam, da'i, zot kapav koze sertin kiksoz, zot fer kalkil. Si mo koz sa, konbien mo pou gagne oubien konbien mo pou perdi. Lerla ki zot koze. Me parfwa, ena bann koze so konsekans, Allah subhanahu wa ta'ala kone, me selman, di moman ki ou finn met sa palto pou mont lor mimbar, oubien pou vinn devan enn mikro, pou desarz ou responsabilite o nom d'Allah. Parfwa ou pa kapav res trankil, pe inport le konsekans. Alor, toudabor, frer an Islam, de evennman degoutan. Degoutan. Imoral. Pa reflet enn krwayan. E konsekans, to ou tar ou pou trouv zot konsekans. Allah kontan lazistis. Ou kapav dakor avek enn dimoun, ou kapav pa dakor ar li, ou kapav frer ar li, pe inport. والحق أحق أن يتبع. Laverite, li plis la drwat ki ou swiv laverite. Pa get ou kamarad oubien ou lennmi. Si ena laverite la, si ou kamarad sa, si ou bizin koz kont li, ou bizin koz kont li. Si ou lennmi sa, me selman ou bizin koz dan so faver, ou bizin koz dan so faver, sa ki Allah finn ansegn nou. Pou trouv, nou pa kone, Allah tousel kone, enn bay ki apel Jamil, lor Facebook, li pe, kouma dir, advocate pou liberalizasion, legalizasion gandia. Me nou pa dan enn pei islamik. Ena inn swazir pou vinn omoseksiel. Ena inn swazir pou vinn lesbienn. Ena inn swazir pou al ador ros, pou al sers gerizon avek idol. Ena swazir pou abiy indesan. Sak dimoun, li pe swazir so sime. Me si to'nn swazir pou met gandia dan to lavi, to'nn pran gandia kom to idol, be to demerd to zafer, pena problem ladan. Osi lontan nou lor dounia, nou pa dan enn pei islamik. Me viv, leve ek gandia, al dormi ek gandia, kisa fer mwa fre o so? Me viv to lavi. Me selman, pou vinn ris lakominote, provok lakominote, sa li, se enn malonette intelektiel de to par. Si to ankor ena iman, si to ankor ena enn ti bout iman, parski parfwa trouv twa pe met hadis, pe met verse Koran, si to ena enn etinsel de iman, savedir to krwar ki Allah kapav trap twa kot sa to ete? To krwar ki Allah kapav trap twa kot sa to ete, trap twa fizikman, lapolis aret twa, oubien fer twa gagn enn atak, to paralize, oubien ninport ki kalite fason ki Allah anvi deal ar twa, to krwar ladan? Be si to krwar ladan, mo ti pou kontan ki sa mesaz la vinn ver twa. Sa atitid de to par, li pa korek. Bizin enn limit. To paret enn dimoun ki ena enn sertin nivo dintelizans, me ena enn limit dan, vedir, provokasion. Enn frer dan dawa, sertin dimoun kapav dakor ar li, sertin dimoun pa dakor ar sertin kiksoz. Sa enn lot size. Nou frer dan dawa. Nou frer dan dawa. Enn dimoun ki pe donn so lavi, li pe riske so lavi pou fer plezir Allah, pou inplimant Allah so sharia dapre so kapasite. To vini, to vinn pintir li dan, to abiy li kouma enn omoseksiel, to fer li reprezant lomoseksialite. Me selman enn zafer ki ou bizin konpran. Nou bizin lir ant le lign, pa rant dan sa provokasion la. Parski, sipozeman, ki enn dimoun, nou pa pe dir spesifik a enn dimoun, enn dimoun parfwa pou li pe rod lazil politik. Kan enn dimoun pe rod lazil politik, alor li bizin zistifie kifer li pe rod, li pa pou kapav retourn dan so pei. Li pa pou kapav retourn dan so pei parski dimoun pou touy li. Ena dimoun fer sa dan enn fason, vedir mekanik. Li provok enn sitiasion, li rod sikann avek lakominote, pe inport kisannla. La nou pa pe koz la, nou zis koz avek sa misie ki apel Jamil la, nou finn koz so atitid, li pe, vedir, advocate ganja, e li pe fer sertenn bann mokri, sertenn bann provokasion. Alor, sa nou'nn koz. Me an zeneral, kan enn dimoun li rod lazil politik, li bizin kapav prouve ki li pa pou kapav retourn so pei, tansion dimoun touy li. Me lerla ki enn dimoun fer parfwa, li premedit enn sitiasion, mo rod sikann ar tou dimoun. Mo rod sikann ar tou dimoun, tou dimoun dir, "Vini, mo touy twa. Kouma to desann, mo pou touy twa." Lerla, mwa ki mo fer, mo konpil tou sa bann screenshot, lerla mo al dan gouvernman, mo dir, "Gete, si mo desann la, bann la touy mwa, mo gagn lazil politik." Pa rant dan zwe. Bann frer, bann zenn, napa reponn, inn dir zot komie fwa. Dan reponn, ou pe fer oumem ditor. Ok, si ou fer ou ditor, ou swa sa. Me dan reazir lor bann rezo sosio, ou pou fer Islam ditor. Ou pou fer Islam ditor, fer atansion. Pa rant dan sa bann provokasion, pe inport kisannla ki pe provok lakominote, lezot relizion, lezot group sosiokiltirel, lezot brans ki pe travay pou fer enn laflam kominal, vedir alime dan Lil Moris. Bann zenn, inn ariv ler ekout konsey. Napa ekrir nanye lor rezo sosio. To pou protez tomem, to pa pou vinn responsab kan demin lakominote pou gagn problem. Res lwin, pa rant dan provokasion. Si vreman finn ena sertenn bann kiksoz parey, similerman, bann frer Sunnat Jamaat, bann frer Sunnat Jamaat, ena bann dimoun saz. Parey kouma dan tou jamaat, ena bann dimoun ki saz, ena bann dimoun ki jahil, ena bann azan Yahoud alinteryer, ki kan ou get zot laparans, li reflet jamaat la, me anfet li pa jamaat la, li enn Zwif alinteryer, li enn lennmi d'Allah. Si bann responsab de lakominote Sunnat Jamaat pe ekout sa parol, inn ariv enn limit intolerab, parski ena konsekans. Se pa enn menas. Demin napa dir, parski sitiasion nepli parey kouma lontan, hein. Napa dir sa lontan la, ou vinn ek enn kamion dimoun, savedir la Tawhid pou kapitile, pou tranble, pou res dan lakaz. Sitiasion inn sanze, napa reazir koumsa, bann frer. San ki nou pe koz lemal, nou pe koz menas. Me pou pran de frer ki dan boukou kiksoz mo pa dakor zot, frer Sabir avek frer Yahya, enn ta zafer mo pa dakor zot. Ena enn ta zafer zot inn gagn anbete mwa avek lerwa. Mo pa dakor zot dan boukou kiksoz. Me selman, ariv dan enn limit, to Sunnat Jamaat, to vre to Sunnat Jamaat, Leprofet sallam inn montre sa, to transform zot an form de Dajjal, dapre twa to persepsion Dajjal. Me atansion, malaika dir amin, ki Allah fer twa mor kom enn Dajjal. Si dimoun fer sa kalite dua la, pou selwi ki finn fer sa avek so prop lame, be lerla ki to pou dir? Harsh, tro dir, non? Be eski to pou kapav kal labous dimoun? Kouma Allah finn donn twa de lame pou fer lebien, to transform de dimoun ki ena Koran dan zot leker, ki zot pe fer zot travay. Lor 10, petet de, trwa nou pa dakor, me set kiksoz zot pe ansegn lebien. To vini, to vinn fer enn kiksoz, enn derapaz parey, to transform zot. Allah finn kre zot insan. To met korn, to fer zot parey kouma, paret kouma sipozeman dapre to version Dajjal. Kama tadinu tudan. Kouma to azir, to pou sibir lemem sor. Fer atansion. Bann dirizan Sunnat Jamaat, ki pe eksite lor Facebook, lor YouTube, avek deba, avek refitasion, zot devwar rapel zot bann dimoun a lord. Tansion, zot mem pou demin responsab si ena enn, vedir enn konfli inter-islam, interkominote. Tansion, ena bann problem parey. Zwe ar dife, demin zot tou pou brile, hein. Ou zwe ar dife. Tawhid zwe ar dife, li pou brile li si. Sunnat Jamaat zwe ar dife, li pou brile. Eski dan nou lintere ena enn konfli Sunnat Jamaat Tawhid? Ena dan nou lintere ena enn konfli ant mousalman? Abe, kot sa bann dirizan la ete? Kot sa bann dirizan Sunnat Jamaat? Lor zot bann Facebook, bann dimoun ki swiv zot, tou kiksoz zot trouve, sannla la zot pa trouve, kifer? Akoz to pa kontan Sabir, akoz to pa kontan Yahya, savedir la, sa ki linn fer to res trankil, sa se din sa? Sa din sa? Alor, fer atansion bann frer, nou pa rant dan provokasion, me selman, alhamdulillah, bann zenn Tawhid, zot an bonn sante, zot ena iman, zot ena lafors, me selman, zame, inshallah, enn zenn Tawhid pou fer ditor so prop frer, parski Sunnat Jamaat nou bann frer sa. Sunnat Jamaat nou bann ser sa. Me selman, dan res trankil, dan dir li bon la, me lerla demin, nou pou sagrin, nou pou trouv kan enn konfli dan tou landrwa ant mousalman, mousalman, shaytan pou gagn riye avek nou. Yahoud pou gagn riye avek nou. Koufar pou gagn riye avek nou. Responsab nimero 1, se sa bann dirizan ki pe soutir sa bann malpropte la, parski zot inn panse dan zot ti lespri, ladan pe fer zot zwe. Non, pa pe fer to zwe. To pou fouy, to pou rant dan trou to mem premie kan ena problem ant mousalman, mousalman. Deziem lapel, frer an Islam, enn frer dan Pailles, li apel li frer Arshad. Frer Arshad, boukou dimoun pe gagn konfizion, pa enn ka. Li fer travay sosial, ki Allah met sinserite, ki Allah rekonpans li pou so bann travay imaniter. Biensir, si li pe fer sa dan latransparans, biensir, si li pe fer sa pou fer Allah plezir, si tou kiksoz an reg, alhamdulillah, ki Allah rekonpans li. Me selman, sak dimoun bizin res dan enn limit. Frer Arshad, zame li ti enn imam. Si ou pe dir ou imam, parfwa ena dimoun dir li enn imam, kan li ti fer imam? Inn gagn 10 an de sela, imam ti dir li, ou kapav, mo pa pe kapav, mo lagorz, nek ranplas mwa enn kout. Linn pran sa tit imam la, linn met avek li ziska zordi. Si ou pe koz sa kalite imam la, ou pa kapav, tou dimoun kapav dir li imam. Me selman kan ou pe dir imam, enn tel imam, dan lespri bann mizilman, savedir li ena enn masjid ki li fer imam. Sa frer la, li pa enn imam. Dernie fwa mo konn li, ti pe travay fotokopi, responsab fotokopi a Doha. Li pa enn imam. La, linn azout enn deziem tit, dokter. Savedir, pou mwa, kan mo ti dan Doha, mo ti parmi bann responsab dan Doha, mo kone latest, lerla li ti pe travay fotokopi apre ler, li fer overtime, li fer fotokopi pou bann profeser vini. Alor, li finn fer ziska HSC. Alor donk, li pa zis, li malonet, parski li kre konfizion. Parski kan nou dir, nou trouv enn dimoun ki pe apel imam, lor zournal pe met so nom imam. Lor zournal pe met so nom dokter. E li pe, dan sertenn epizod, li pe fer eloz idol. Apre li dir enn pieze. Oke, enn kout pieze, de kout pieze. Pa kapav tou kou pieze. Enn imam pa kapav rezis pou may enn madam. Apre to apel twa imam dokter. Savedir sa frer la, nou, vedir nou felisit li pou tou sa bann travay sosial ki li pe fer, me selman, se enn devwar lor bann dimoun ki res dan so landrwa, dan Pailles, bann alim ki res dan so landrwa, bann masjid, bann masjid ki pe amenn rol profiter. E dan bann masjid, kan ou trouv zot, zot fonksionn kouma Zwif. Kot zot lavantaz, zot res trankil. Se zot devwar pou averti lakominote ki sa misie la, li ni enn imam e ni li enn dokter. De mesaz ki nou ti kontan pou dir, ki Allah protez nou bann frer, ki Allah protez loner nou bann frer, ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann dimoun ki pe rod fer nou, fer bann frer ditor, ki Allah subhanahu wa ta'ala gid zot leker, ki Allah gid zot lame, zot labous, me si Allah kone li dan leker dimoun, si sa dimoun la, li ena sitan lemal ki li pa pou sanze, ki Allah donn zot sa ki zot merite, e Allah protez nou bann frer, nou bann ser, gid nou dan le drwa semin, nou bann frer dan dawa, ki Allah fer zot trouv laverite dan kiksoz ki zot ena erer, e ki Allah konsolid zot dan bann kiksoz ki zot fer lebien. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.